ต้อนรับเข้าสู่สุทธิชัยไลฟ์ครับเรื่องของโควิด -19 ประเทศที่หนักที่สุดประเทศนึงคืออิตาลีสถานการณ์ที่นั่นเป็นอย่างไรผมต่อสายไปที่กรุงมิลานครับคุยกับกงสุลกิตติมศักดิ์ไทยประจำมิลานครับคุณเอลเบโตเวอร์จิโลครับ Hi Alberto Oh, welcome to my show thank you very much. Pleased to be there. Yes, How bad is it in Milan now, or in Italy overall, as far as COVID-19 is concerned? No, so the situation in Italy is, well, it seems to be a little bit improving from time to time. Yes. I think we've been reaching the plafond, so possibly it might decrease. It might decrease slowly, but it might decrease. But in the very end, we are almost the second most hit country in the world after United States. Yes. Because we've got, kind of 22,000 deaths, and altogether around 170,000 infected by the virus. Oh, I see. So it's not a good situation. อาเบโตบอกว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าตัวเลขจะเริ่มไปถึงจุดพีคแล้วก็อาจจะเริ่มดีขึ้นเล็กน้อยครับเสียชีวิตไปแล้ว 22,000 คนนะอิตาลีที่ติดเชื้อก็ 170,000 ซึ่งเป็นอันดับ2รองจากอเมริกา Which is the worst hit area in Italy? I think it's Lombardy, where Milan is located, right? Unfortunately, it's my area because in Lombardy we got more than 11,000 deaths, which is half of the total number of Italy, 11,000. and 62,000. Oh, So it's good. And by the way, let's say among Lombardy, one of the most hit towns, apart from Brescia and Bergamo provinces, is Milan. And by the way, nowadays in Milan, despite the lockdown we've had since 4 weeks, you see, I am being shaving because no barbers. บอกว่าลอมบาร์ดีเนี่ยทางภาคเหนือของอิตาลีเนี่ยนะแย่ที่สุดในอิตาลีเลยคนตายที่นั่นเกือบครึ่งหนึ่ง11,000 คนแล้วก็ที่ติดเชื้อตั้ง 62,000 คนเนี่ยอยู่ทางตะวันออกของมิลานเขาบอกดูเอลเบโตบอกดูผมสิถูกล็อกดาวน์มากว่า4 อาทิตย์เกือบ6 อาทิตย์แล้วเนี่ยไม่ได้ตัดผมเลยไม่ได้โกนหนวดโกนเคราเลยนะครับ and you are still safe huh Alberto you are still healthy Luckily yes Luckily บอกว่าคุณยังสบายดีไม่ใช่โชคยังดีอยู่ครับ How do you keep safe No, I try my best too, of course. ถามว่าทำไมยังไม่เป็นรอดมาได้ไงบอกเนี่ยผมแต่งชุดหล่อๆอย่างนี้แหละ The stories we hear from Italy is terrible because there are too many patients who cannot get into hospitals. Some people have to die because they could not get proper treatment. Is that true? I don't think so. I mean, this is, I think it's not exactly a fake news, but a big misinterpretation of the fact. Yes. Because, first of all, I would like to spot out shortly that the health system in Italy is different from region to region. But let's talk about Lombardy, for example, where we had half of the total cases. The healthcare is the best in Italy, but I would say with a little pride, but it's one of the best in the world. So we did our best. The problem is that the number of healthcare, intensive care places, which was limited at the very beginning. Yes. So we had problems, a little problems with that. That's true. But in the end, no people dying on the road, none of these stories. I mean, as soon as they reached the first aid, they were provided with oxygen, they were provided with everything. The problem is that the average age in Italy is pretty high. So I would say that 75% of the people passed away are more than 75 years old. That's it. And 2/3 of them are suffering from other injuries,
apart from COVID. I see อัลเบโตบอกว่าผมถามว่าเนี่ยข่าวมันออกมานี่บอกว่าอิตาลีนี่แย่มากเลยอ่ะคนล้นโรงพยาบาลไปถึงหมอก็ไม่มีเวลารักษาให้ก็ต้องเลือกเอาว่าจะรักษาใครยังไงบอกว่าข่าวออกมาก็น่าจะเกินเหตุไปหน่อยแต่แล้วก็ในแต่ละภาคของอิตาลีเนี่ยมาตรฐานคุณภาพของการรักษาก็แตกต่างกันต้องยอมรับแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วมาตรฐานการแพทย์ของอิตาลีนั้นก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นเพียงแต่ว่ามันติดเชื้อได้เร็วและกว้างขวางมาก 75% ของคนที่เสียชีวิตเนี่ยอายุ75ขึ้นและ2ใน3ของคนที่ตายนั้นเนี่ยมีโรคอื่นทับซ้อนด้วยเป็นโรคที่แทรกเข้ามาไม่ใช่เป็นแค่โควิด -19 อย่างเดียว so the patients can get tested and get treatment quite conveniently sorry, two different things. I mean, treatment, yes. I think we've done all the best. By the way, Italy has discovered some side medicine, I would say, that might help. It's working good in time to time. I mean, all the health system learned how to manage in a proper way the COVID affected people. This is one thing. Concerning the test, well, it's a political and bureaucracy problem. So we are not making that much tests. Because in principle, according to government rules, we provide the test only to the people who present some disease. Some symptoms, huh? Yeah, some symptoms. If you got no symptoms, no tests. ถ้าคุณไม่มีอาการก็จะไม่มีการตรวจค้นหาก็ไม่ได้เช็คไม่ได้ตรวจกันทุกคนDespite the fact that you do not test everyone, the number of infected people is quite high. You see, it's high, but ever since we know from the international community and also from our scientists that the number of people with no symptoms, is sometimes higher than the number of infected people. Yes. So I think. But not only for Italy, for the world. Think about the United States. I think we can summarize only at the end of the epidemic. That's it. บอกว่าผมถามว่าit's not the real number. So just to make you an example, and then I cut short. But the number of deaths compared to the number of injuries is kind of like more than 10%. But if we will be able to consider all the number of infected, even with no symptoms.Well, it will low down to the average 3 or 4%. That's it. เพราะปัญหาใหญ่คือว่าคนที่ติดเชื้อเนี่ยไม่มีอาการฉะนั้นมันก็เลยยากบอกว่าตอนนี้จำนวนอัตราส่วนสัดส่วนระหว่างคนป่วยกับคนเสียชีวิตเนี่ยประมาณ 10% หมายความว่าคนที่มีอาการนะครับอัลเบโตบอกว่าถ้านับคนที่ไม่มีอาการด้วยโดยเฉลี่ยเนี่ยน่าจะอยู่ที่ 3-4% เพราะว่าจำนวนคนที่เป็นหรือติดเชื้อแต่ไม่มีอาการเนี่ยมันก็ค่อนข้างสูงแต่ทั้งหมดเนี่ยจะต้องรอให้การระบาดของโรคจบก่อนและตัวเลขท้ายสุดถึงจะสามารถประเมินได้Are you still in lockdown the whole Italy or in parts Yeah we'll be in lockdown up to the 4th of May but then we will see I mean the last issue by the government is keeping the lockdown up to the 4th of May, but then we will see, because it might be possible that some region will open earlier with some activity, progressively, more and more activities, but maybe Lombardy not that fast, because we are still having, especially in the town of Milan, a little increase of cases. A big decrease is intensive care, so intensive care has a big decrease, but the number of cases infected is a little bit increasing. So it's a little, not that much, but it's in counter tendency. ผมถามว่ายังล็อกดาวน์อยู่ใช่ไหมบอกว่าล็อกดาวน์ถึง4พฤษภานั่นเป็นคำสั่งทางการแต่ว่าบางเมืองที่มีจำนวนติดเชื้อไม่เพิ่มมากนักก็อาจจะเลิกล็อกดาวน์ก่อนแต่ว่าที่หนักก็คือที่อยู่ที่นี่แหละครับมิลานซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของลอมบาร์ดีเนี่ย
มีตัวเลขเพิ่มยังเพิ่มขึ้นบ้างเล็กน้อยเนี่ยก็อาจจะอยู่ล็อกดาวน์นานกว่าที่อื่นก็ได้ so are schools closed or the shops are closed what are closed Well, schools are closed since the 8th of March and will all open. I mean, they will open possibly in September. Even university, like my daughter is in university and she makes lessons online and up to September, you know. September. For high school and primary school, it will be locked down till September. โรงเรียนทั้งหลายมหาวิทยาลัยก็ปิดไปจนถึงกันยาเลยนะครับ and shops can you go shopping no shopping ทำไม่ได้ละ just supermarket and that's all ซูเปอร์มาร์เก็ตเท่านั้นไปซื้อข้าวของได้เท่านั้นyeah what about bars nightclubs bars no drink no wine no restaurants huh No, at all. I tell you one thing. We will reduce or cease with the lockdown. I don't know about Lombardy, but the rest of it we might cease the lockdown for people by the 4th of May. But for example, bars and restaurants will open much later. Much later, huh? Yeah, kind of ร้านอาหาร June maybe. ร้านอาหารบาร์เนี่ยก็จะเปิดช้ากว่าวันที่4พฤษภาอาจจะโน่นแหละมิถุนายนเลยนะครับ so Italian people like Thai people enjoy being together enjoy having parties no more they cannot meet each other No, I think you might understand as well because I usually say that Thai people and Italian people are two people, one country, because we are almost the same, Yeah. You were right. We enjoy life. We enjoy partying, drinking, out with friends. Like, to cut the long story short, money in Italy, like in Thailand, is a mean for enjoying life. It's not the goal of life, That's so right. we prefer enjoying life. So can you imagine a total lockdown, not meeting friends, not drinking, whatever, and just to put a sad little spot in Milan especially is frightening because it's like living in a kind of day after a catastrophic movie because all you hear in the silence of the city is the ambulance alarms. That's all. Oh yeah คนไทยกับอิตาลีออเบโตนะครับฐานะเป็นกงสุลกิติมศักดิ์ไทยประจำมิลานบอกว่าเนี่ยคนอิตาลีคนไทยเนี่ยก็คล้ายกันชอบพบเพื่อนชอบคุยชอบสังสรรค์ต่างๆนานาแต่ตอนนี้ไม่ได้ละตอนนี้มิลานเนี่ยมีแต่เสียงรถพยาบาลมีแต่ความเงียบงันทำให้ชีวิตเนี่ยผิดปกติไปมากเลยครับ I cannot imagine Italians not having wine not having parties Me neither,ผมไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่าคนอิตาลีเนี่ยไม่มีไวน์ดื่มไม่สังสรรค์กันเนี่ยก็บอกเหมือนกันผมก็ไม่เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นได้What the big point is economy. My personal worry and so many people personal worry is economy. We need to start back, We need phase number 2. I mean reopening and restarting the economy. By the way, Lombardy only provides kind of the 22% of the Italian GDP. So we are the first region in Italy. We do need to start back. That's it. We'll have to adopt some security measure, keeping the mask, keeping the distance, all these kind of things. But we must start back working. That's it. Opening up again, right? แบบตัวบอกว่าสำคัญมากคือเศรษฐกิจครับแคว้นลอมบาร์ดีเนี่ยเศรษฐกิจเท่ากับ 22% ของทั้งประเทศเลยนะครับของ GDP เลยและตอนนี้เนี่ยคนทุกข์ทรมานมากเพราะเศรษฐกิจหยุดไปหมดเลยดังนั้นในความเห็นของอัลเบโตก็คือว่าต้องรีบกลับเปิดเศรษฐกิจกลับมาแต่ว่าแน่นอนก็ต้องมีมาตรการต่างๆเช่นมีการสวมหน้ากากมีการทำยืนห่างๆกันและต้องให้เศรษฐกิจค่อยๆกลับฟื้นคืนมามิฉะนั้นชีวิตจะลำบากยากเย็นมากIs it true that even now Italians do not want to wear mask? In the beginning, you refused to wear mask in Europe, right?
No, I think this is a real fake news because it's not true. Not true? We did use the mask. The problem, once again, is misinformation from bureaucratic areas, like the World Health Organization started saying that the mask was only for the injury, for the infected, which is wrong, you know. No. Mask is for everybody. But let's say since the 8th of March, everybody is using the mask. But in the beginning also? No, in the beginning, as I told you, in the beginning, no, also because there was a lot of contradictory information, even among the scientists. They say the mask is suitable just for people who are positive to COVID, not to spread around the virus. Other people do not need it. Then they change their mind. You know, we were you know, kind of hit by contradictory information. So was quite shocking, you know. But in the very end, after the 8th of March, when the lockdown was set, everybody was forced to use the mask. And honestly, Italian people react quite good. Nowadays, I think everybody's tired of keeping going. You know, think about the children. Think about maybe if you live in a house with a garden, it's okay. But think if you live in a flat apartment, how could you stay in? You know, you can just go out for emergency reason or once a day, one people from each family to buy food. That's it. ผมถามว่าจริงเหรอที่มีข่าวว่าอิตาลีและยุโรปเนี่ยไม่ใส่หน้ากากกันไม่เชื่อเรื่องหน้ากากเขาบอกว่าตอนแรกๆมันมีข่าวที่สับสนนักวิทยาศาสตร์มั่งหมอบางคนบ้างแล้วก็ข้าราชการเนี่ยว่าจะใส่หน้ากากก็เฉพาะสำหรับคนที่ป่วยเท่านั้นแต่ว่าตอนหลังทั้งหมดก็ยอมรับแล้วว่าหน้ากากจำเป็นฉะนั้นตอนนี้คนส่วนใหญ่ก็ใส่หน้ากากแล้วแหละแต่ว่าตอนนี้อึดอัดเพราะว่าอยู่ในบ้านไม่ได้ออกมาคนสามารถออกมาได้บ้านละ1คนเพื่อไปซื้อหาอาหารเท่านั้นเนี่ยตอนนี้คนก็เริ่มจะอึดอัดพอสมควรทีเดียว so the economy is really bad Alberto well we are expecting a decrease of the GDP around 15%, you know. 15%. So wow. This is what is expected. The other problem is that even if we start back with industry, with building construction, but we have a sector which is, and you should know because Thailand is the same. Tourism. Oh, represent almost the 15% of the Italian GDP, and I don't know if we'll open back the hotel, and I don't know if in Europe people will move and come to Italy again in the short future, not for Italy, but because, you know, Schengen area, now we got the borders because it's been stopped for a while. So you cannot move freely into Schengen. So the big question, because it's a big loss of money with tourism. Yeah, I know. บอกว่าตอนนี้เศรษฐกิจเนี่ยแย่เพราะว่าคาดว่าจะติดลบ GDP ติดลบ 15% แล้วและสำคัญที่สุดก็เหมือนไทยก็คือว่ารายได้มาจากการท่องเที่ยวรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยของอิตาลีเนี่ยเท่ากับ 15% ของทั้งหมดเหมือนกันแล้วก็ถึงแม้จะเปิดค่อยๆเปิดเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจว่ารายได้จากท่องเที่ยวจะกลับมาได้มากมายอะไรเพราะว่าเริ่มต้นกว่าที่คนจะมั่นใจกว่าที่คนจะกลับมาท่องเที่ยวได้ฉะนั้นก็ยังต้องใช้เวลาพอสมควร What is the prediction in Italy now? How long will COVID-19 last? When can you sort of reopen your country? Is there any timeline? Let's say the first timeline is 4th of May, when the lockdown will be reduced for movement for people, and so many production plant industry will start back, especially building constructor will start back. I don't know about export, but so many other things will start back. The problem is that it's in the psychology of people now, because we've been hit by the news saying, oh, you know, the world after COVID will not be the same, everything will change. And I don't believe in that, you know. So many people do not believe, because we are the same. I mean, people is the same. It's the same old story. Once the lockdown goes down, we are in a big hunger of food, of consumption, of making economy move, of moving around. So I don't think that we will go into
a recession that much because when we start back in a very, I mean, the curve will not be that long. I mean, will be a curve kind of straight up for consumption. So I think it will go good. I mean, we will recover economically speaking. We will recover quite fast. Despite we got problems also with Europe. You know, I think you heard about that. There's no, I don't want to talk about Europe, but anyhow, we will not be out that much from Europe. That's for sure. But honestly, let me say, we are the second industrial power in Europe. So, despite all the fake news they give around Italy, well, forget them. I mean, we will recover. Italy always recover. เอาแบทามั่นใจนะครับบอกว่าเศรษฐกิจอิตาลีจะต้องฟื้นแน่และก็ฟื้นกลับมาจะเข้มแข็งไม่เชื่อในทฤษฎีที่ว่าหลังจากโควิด -19 แล้วเนี่ยทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเอาแบทาเชื่อว่ายังไงเนี่ยก็คนก็ยังจะต้องบริโภคและอิตาลีอย่าลืมว่าเป็นประเทศทางด้านอุตสาหกรรมอันดับ2ของยุโรปทีเดียวครับดังนั้นเขามั่นใจพอสมควรแต่ว่าแน่นอนกว่าจะฟื้นคืนปกติได้ก็คงต้องใช้เวลาเริ่มต้นตารางเวลาเนี่ยที่จะกลับไปสู่ภาวะปกติได้ก็เริ่มวันที่4พฤษภาคมนี้ครับYou are quite sure that the 4th of May will be the first reopening and it would not be postponed as far as you can see now. I don't know about Lombardy, but for the rest of Italy, possibly some region will start back for sure. Because in some region, the cases are really minimum. So I don't think that's no problem. We will not have the same speed. This is sure because especially some region in the south were not hit that high. So they could start back, you know. And by the way, they need much more than we do to start back because there's a lot of people who do not get any money if they don't work. You know, the situation in Lombardy, economically speaking, concerning people, is far better than some regions in the south. So it's good if the sooner they start, the better it is. Yes. บอกว่าคงจะเริ่มไม่พร้อมกันเพราะว่าทางใต้เนี่ยอาจจะเริ่มเร็วกว่าเพราะว่าทางเหนือคือทางลอมบาร์ดีเนี่ยค่อนข้างจะโดนหนักแต่ว่าทางใต้นี่ก็อาจจะยากจนกว่าฉะนั้นคนทางใต้ของอิตาลีเนี่ยต้องการรายได้แล้วเพราะว่าตกงานกันเยอะฉะนั้นก็หนักอยู่พอสมควรทีเดียวครับ Why is it that the Lombardy was hit so hard? Why? This is a mystery, you know. Mystery. There's several causes, I think. First of all, you have to think that we have the maximum concentration of SMI in Lombardy. So people moving and seeing some of the cases around Italy were taken out from Lombardy of businessmen coming to Lombardy to see things and then come back. Then we have a lot of people from foreign countries coming. And one thing, maybe this is quite a big mistake. We had a very important football match between Spain and Champions League, Spain and one Italian squad from Bergamo. I mean, talking about Atalanta, that's the name. And in Milan. And that was possibly one of the causes of the big spread around of the, high concentration of people, 25, 30,000 in the stadium. That might have been something that made the case spread up that high. But this is not enough. I mean, there's still reasons that should be investigated, you know, because honestly, even the scientists do not give any clear answer. Not yet. Not yet. ถามว่าผมถามว่าทำไมทางเหนือคือทางลอมบาร์ดีทำไมถึงโดนหนักกว่าเพื่อนก็บอกว่าก็ยังต้องศึกษาวิจัยแต่ว่าเท่าที่เห็นเหตุผลหลักก็คงจะเป็นเพราะประชากรเยอะคนไปมาหาสู่ทางลอมบาร์ดีเยอะแล้วก็ติดกับสเปนก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งแต่ว่ายังต้องมีการสืบสวนหาสาเหตุกันให้หนักกว่านี้ and overall why did Italy have so many infections I think it's common if you see it's common to all of Europe now because if you see the cases in France are reached a kind of
130,000. In Spain, the situation is horrible. Spain, France, UK, but even Germany, they got. It's another little mystery, Germany has got 130,000 cases, but just 3,000 deaths. Why? Which is a little mystery. I have no idea. Maybe a different way of calculating. ว่าเยอรมันมีตัวเลขก็น่าสนใจเพราะว่ามีตัวเลขคนติดเชื้อเนี่ยเยอะแต่ว่าคนเสียชีวิตน้อยก็ยังเป็นเรื่องลี้ลับอยู่ต้องมีการสืบสวนสอบสวนกันด้วย What about Thais in Milan that you represent, the Thai people? So Thai people, we have a small community in Italy of Thais. I think it's not exceeding 8,000 somehow. 8,000. But in Lombardy in particular, we got 2,000. And the most of them is wives and kids married with Italian. So they live the life of the Italian family. That's it. But as far as 5 days ago, altogether, we had 7 cases of Thais infected in Lombardy. 7. 5 of which went out good. 5 of them have recovered or good? Recovered or going to recover. That's it. สิทั้งหมดคนไทยในอิตาลีประมาณ 8,000 แต่แถวลอมบาร์ดีมีประมาณ 2,000 คนไทยนะครับส่วนใหญ่ก็แต่งงานกับคนอิตาลีแล้วก็ลูกหลานของไทยกับอิตาลีที่แต่งงานกันที่ลอมบาร์ดีมี7 รายครับคนไทยที่ติดเชื้อแต่ว่า5 รายดูเหมือนว่าจะสามารถฟื้นกลับไปค่อนข้างดีครับ so they don't need special treatment they have Italian medical care right? No, I tell you one thing. It's once again Italian bureaucracy. For privacy reasons, the authorities will not give us the detail, even the name. We know we got 7 cases, 5 of which almost recovered, 2 of which is not clear. Possibly one of them passed away, but this is the thing. We don't know the detail because it should be the family asking for the detail. So we should contact the family and ask the family the details. The authorities, prefecture, especially, provide us just a number from day to day, but not specifying anything because we got a silly privacy law that doesn't allow to get more details. ผมถามว่า7 คนเนี่ยคนไทยนะครับที่ติดเนี่ยเป็นยังไงเขาได้รับการดูแลทางการรักษาไหมบอกว่าตามกฎหมายของที่นั่นเนี่ยไม่เปิดเผยชื่อไม่ให้รายละเอียดอะไรยกเว้นต้องถามครอบครัวนั่นเอง7 คนไทยที่ป่วยด้วยโควิด -19 นั้น5 คนก็ฟื้นคือปกติค่อนข้างดีอีก2 คนนี่ยังไม่มีรายละเอียดอาจจะเป็น1 คนที่เสียชีวิตแต่ก็ยังยืนยันไม่ได้เพราะว่าข้อมูลทางการแพทย์ของอิตาลีเนี่ยเขาไม่ให้รายละเอียดนอกจากว่าครอบครัวเองจะเป็นคนเปิดเผยซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้ In Italy the medical care is free because if I suspect that I have COVID-19 can I just walk into a hospital and get tested? No. You won't get tested, but you can go to the hospital. Everything is free. You will be tested only if you got clear symptoms. Only if you have symptoms. ผมถามว่าถ้าผมสงสัยว่าผมเป็น They will keep you in hospital. ผมสงสัยว่า if you got like eye fever, starting coughing, having a little bit of lack of breath or whatever, they test you straight away. I will pretend to cough then to get tested. We are moving. I mean, especially the northern Italian region are moving in a different direction. There's another test which is not the COVID test. It's a test just to see if you got the anticorps. It means that you've been passing through the COVID because we believe that almost 5 times the number of people infected we have of people with no symptoms. So possibly you make a test, you see that you got the anticorps. That means that you've been passing through, and that means that
at least for some time, Yeah. you've got a sort of immunity. I don't know how long the immunity will last. So that helps you to start working. It's like a sort of working license. I mean, working license, huh? kind of. Because you got the anticorps, so it means you've been through COVID. You know. What is And I anti-cough? think What is a couple of anti-cough? weeks we What is anti-cough? Is a kind of a test or what? No, basically, if you had COVID, Coughing. your body reacts, and so you have in your blood the anticorps. I mean, reacting to the COVID. You know, when you get ill, I don't know of course I don't know how do you call it in Thai, but it's whenever you get flu. Yeah. Once you've done flu, you will not be repeating flu because in your body there's immunity. The Antibody. kind of immunity. Yeah, Antibody. immunity is given by the anticorps. So if they see that we got the anticorps inside the blood, it means that we got a sort of temporary, I would say, immunity that enables us to work. I mean, so it's kind of working license. That's why. Because making the test, the problem with the test is that we got limited numbers. Yeah. We got all the chemicals to make the test react. We are lacking the basic chemicals products because we got no production in Italy. We have to buy them from abroad. We are starting up to improve even the production, but you know it takes time. I know. And by the way, making the test requests kind of 24 up to 8 to 24 hours to get the result. It's true. Yeah. While the anti-cough test is 2 minutes. It's different. 2 minutes. Okay. แต่อีกวิธีนึงคือว่า But of course, while the test, the 8-hour test, I would say, it gives you 100% response correct. The anticorp is like 95%, so you have a 5% percentage of mistake. Yes, but at least considering big numbers, that will fit, you know. Yeah, 95% is okay. Yeah, right. I know, yeah. Yeah. ว่าแทนที่จะตรวจเรื่องหาโควิด -19 ก็อาจจะมีการตรวจดูมีร่างกายคุณมีภูมิหรือเปล่าถ้ามีภูมิเนี่ยก็กลับไปทำงานได้ภูมิต้านทานนี่ก็เป็นรายละเอียดที่น่าสนใจของอิตาลีณวันนี้นะครับ so how do you yourself adjust to this life Alberto you stay home I adjusted my life I mean home wife daughter cat garden that's all you know gardening you have time to do gardening now It's like you know we have a joke in Italy. It's like when you get the outside temperature. You say maybe it's 35 degrees, but perceived 40 because of humidity. And what we say at home, wife 1, perceived 4. Perception, right? Yeah, the perception is 4. You know, because you normally you never live 24 and 24 with your wife. But that's it. ถามว่าปรับตัวยังไงบอกเนี่ยก็อยู่บ้านอยู่กับภรรยาแล้วก็ทำสวนแล้วก็แน่นอนก็คิดมากว่าเป็นอะไรหรือเปล่าอยู่บ้านมากบางทีอุณหภูมิ35ก็คิดว่าเป็น40เพราะว่าอยู่ใกล้เกินไป so the general atmosphere is still quite not settled, right? People are still anxious, not settled, not too confident that things will be back to normal soon. I think especially young generation, they feel the huge compression of the lockdown. I mean, they don't see the moment to go out. So young generation feel compressed. They stand quite bad this thing of the lockdown. But older people would say I would say 50-50. Like 50% is worried about the future, kind of will the world be the same after that? We will be getting back to ordinary life or not? You know, I'm of the other 50%. I believe that once the engine starts back, you know, working, whatever, keeping of course good care, but then. Life is life, man is man. We get back to usual habits, you know. Yes. No way.
คนอิตาลีครึ่งหนึ่งถ้าคนรุ่นใหม่ก็อึดอัดมากไม่แน่ใจว่าอนาคตเป็นยังไงคนอายุมากหน่อยอีก 50% นั้นก็ยังไงก็คนอิตาลีด้วยนะครับทัศนคติต่อชีวิตก็ไม่ค่อยจะซีเรียสนักก็ว่ายังไงก็กลับไปถูกปกติจนได้แหละ There were stories about patients, older patients who were abandoned by doctors because doctors did not have enough equipment, time, or energy to take care of the older people because they had to decide to help the younger people and left the old people to die. Is that true? It's a difficult question because it's a question that it's within us. I mean, we are still questioning what happened in the worst days. Yeah. I've got some friends who are doctors, so frankly, it's kind of put it this way. Yeah. It's not true. I mean, everybody was out. Everybody was taken to the hospital. Everybody was given the maximum care. Yeah. But the thing is, you got a 40 years old COVID patients needing intensive care. Yeah. Then you've got a 85 years old man with other diseases, like he's got diabetes or he's got cancer or he's got whatever, you know? Yeah. And you got just one bed. What do you do? Put it this way. I think it's an ethical problem, a moral problem, more than a health problem. You are in the position sometimes when the emergency is that high to decide what to do. That's right. You know, and this is really that difficult because there's no written rule like that. So the doctor had to decide. Yeah. And I'm sure they didn't feel comfortable. No. But of course, you have to choose. Yeah, I understand. ผมถามว่าเนี่ยที่มีข่าวว่าน้องอิตาลีในช่วงหนึ่งเนี่ยเตียงไม่พอคนไข้ต้องอยู่ในฐานะที่ล้นโรงพยาบาลหมอบางคนต้องตัดสินว่าจะรักษาคนอายุมากหรือจะรักษาคนอายุน้อยกว่าถ้าต้องเลือกเนี่ยก็ปรากฏว่ามีข่าวออกมาว่าบางทีก็ให้คนแก่ปล่อยให้ตายไปเลยเพื่อจะได้รักษาคนอายุน้อยกว่าโอเบโตก็บอกว่ามันก็มีข่าวแล้วมันก็อาจจะเป็นประเด็นที่ว่าสมมติมีเตียงเดียวแล้วมีคนไข้2คนคนนึงอายุ80อีกคนนึงอายุ40เนี่ยมันก็เป็นการตัดสินใจทางด้านศีลธรรมทางด้านจริยธรรมพอสมควรนะแต่ว่าก็ไม่ยืนยันเพราะว่าเราก็ไม่ใช่หมอที่ไปยืนอยู่ตรงนั้นนะครับก็น่าเข้าใจได้ว่าถ้ามันล้นจริงๆเนี่ยการตัดสินใจมันยากขนาดไหนสำหรับคนที่เป็นหมอที่ต้องตัดสินใจเช่นนั้นครับ Yes, understood, Alberto, because this is not an easy question. This is not a normal situation. We have very few people. We have never faced this kind of catastrophe before. So, understood. So, you cannot leave Italy for Bangkok in the near future to visit. Unfortunately not. How long have you been the Honorary Consul General for Thailand in Milan? Oh, since oh God. Don't remember. 1 year before the tsunami. Oh, 1 year before tsunami. Okay. Oh, many years ago, huh? Mm-hmm. I think it's 14 or 15 or 16. I don't remember. I'm getting older and older, so my memory is going away. Okay. So we have to thank you for your service for the Thai community in Milan. Oh, it's my pleasure and an honor too. Yeah, that's great. So thank you very much, Alberto, for speaking to me. I hope you'll be able to talk to you soon and keep healthy. With pleasure. Anytime you wish, just call me. I'm pleased to answer any question. Thank you. Keep fit. Huh? Keep healthy. Thank you, Alberto. Bye. Bye. Ciao. Bye. Ciao. Ciao.